Te·bong chips tarienga. Bekulko bakbake ra·chengeming dake kerekimingbana spring boto ratsimsimenga. Uni ja·manode bilongen tariao ru·uta dakemingna ian dake tarienga. Ia nibo dake tarienga. Krekenga, tarienga, bilongen sekirangba ma·bakade ma·baka. Iba cha·nade toa paji man·jokonode. Ia nibo dake krekenga jinma. Bilongen ru·uta. Tariatman·jokode pajinade ru·utja. Taraken matchotaia. Okkrianiba dongjaro, kode cha·joljol, tarijoljol dakna man·aia. Gittingrangba cha·na toa. Aro okkriani dongja, kari jal·ik teke cha·joljol dakna man·aia. Suk ong·a. Pajienga. Pajiming sram sram dakako ge·doemingna. Lalot maiba kari bringni, chili powder bringni packing ka·enga. Uko bilongen gipin a·songrangona palna gita ra·angna man·a, aro damrang ong·e ong·e palna gita man·a.